Zindabad. Pamel Saha zindabad. Khunjiyar. Bharat Mata. Je o himbotok khai tongmani, omo himbotok tamo twi khaijakha? Puila jotono no norok jara media tongnai, tei norokni madhyome chini hasteni joto lukurokno Ingreji bosor kwtalni jotono Happy New Year tei ani khulumung yapharo. Tini bishesh khai Takarjala Mondol Jubo Morcha bai luaijak je jubo himbotok, mane jubokrokno twinai chini Bharatiya Janata Party ni hoite kaisa message je chini Bharatiya Janata Party ni agami dini je samung humung tangnani tang bwtang, bahai khe chini agami dino o Takarjala Mondol no strong khai manai, BJP no bahai kwrak khai manai, aboni kaisa shokti prodorshon. Chini Jubo Morcha rok ekdom full pick up, ekdom mane agami dino jate BJP o jaga o 100% chwng chini ja kormosuchi no bastobayon khaina bagwi chini jubokrok borokni madhyome tini ni je jubokrokni rally, bishesh khai jara chini jara jubok tongnai borokni bagwi chwng agami dino bahai khai samung khlai thangnai ebong somajo protita bektini logi Bharatiya Janata Party bahai khai samung tangwi thangnai, abono naharwi tini Jubo Morcha ni bai luaijak je lama himbotok. O lama himbotogo chini district rokni district president tongo, Gourango Bhumik ji, oro Golaghati mondol president bo tongo, Takarjala mondol president tongo, tei jara chini district ni leader, jara mondol ni leader jotono pal baksa khai jate BJP ni kaisa message je sabka sath sabka bikas ni je mul montro chwng jotono twi dule agami dino chini samung khlai thangnani je bosor kwtal je chini Ingreji bosor kwtal, o bosor kwtalo jotono twi dule chwng agami dino je chini Modi jini naharmung je empowering tribal and development of tribal je chini Narendra Modi jini je slogan chwng abono naharwi chwng agami dino samung khlainani tini ni je lama himbotok. Sata o himbotok khe bo thaini simi bo thai jora thangnai? Tabuk omo Jompuijala bwkhwrwini simi Jompuijala bazar jora thangnai rally. O himbotok khe borok rok khe bo jora bangkhana? Ha? Borok rok bo jora bangkhana? O jaga prai 1000 kasakasi to borok tongo o jaga o, ang to aswk pura ukolok to nukhuya ba, but more than 1000. Hambai sir.